Getsemani, ibuan do Yesus kujai John ase ia dili. Ibuan do ia lode ni mahkamah agama. On ma Mesias nahum Nazarenai. Mesias Adel. Ay si Tungguhang Mesias anak ni Lebataay. Songon niya taon muay ma. Apa sonay alani Pilatus do na magbungkumi daerah Judea on na siya mayawjay. Lopos kujai ibuan use lode ni si Pontius Pilatus. Anja mula use lode ni si Pontius Pilatus. Jadi ahal mabahiron bukan Yesus na diboran Kristus on. Sing adong daw tahu salah bunga. Sing masalah haru asal daw bunga ako. Lalu kumabotoh-botoh ini. Ontos banyak siapa?
pangulaki maupurmu. Ay sinti botot sidiyan na binahin niya. Hubani sidiya na mga pasisi, na manusinisi, na manijurisi, na mga tosi, pako na mga kuhosi banihayo pasila. Ipangindo Jesus to as ipaundos na ibata kolong on maholong na lang tagbilani ang jaha sentasuhati. Ang Bapa, bagastakan mo kondos kontonduin. Luar ni Yesus on, luar na maghimurat lang ng kondos kontulukoy dahil halali, hindi sa lose yung luar ng halakay, rotak mga kusat. Doon kolat-kolat antara hal Yahudi pakong prosel, pakong bangsa lega anu Yahudi. Marhuti nadur salose, nadur das huji ni pakong kop di Yesus ini. Sengko ijari Yahudi barang goreng, jabolong barang hak
mereka. Dalahi barang laboru, ay sadar oras siya hagalup ibagas Kristus Yesus.